শোনেন, শোনেন মা বোনেরা, শোনেন দিয়া মন, নারী সশক্তিকরণ চায় সরকার প্রশাসন। কালো ধোঁয়া থেকে তারা মুক্তি পাইছে, উজ্জ্বলা যোজনা তাদের হাসি ফুটাইছে। এইভাবে তো মহিলাদের হবে উন্নয়ন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন। Chongbari jeswk sampaui phairogo, juda juda thwngrwng bodolrok chongbari kwplai wngnani uansugwi kokpilaima sal barlailiya. Tangsalni phung jorao 24 Ramchandra Ghat Assembly achukthai Gongorai Hatai Kash Kalyanpur Wanjwi Bilwngo Tipra Mothani chongbari kokpirmungo Greater Tripura Land kokpilaikha. Pandao manjakha 24 Ramchandra Ghat Assembly achukthaio Tipra Mothani wngwi batainai uansukjak ADC haphangni tabukni thwngbedekni samung chariphang adong Suhel Debbarma. 2023 chongbario Tipra Mothano kwplai khwlainani kokpirlaikha Mothani adongrok. Chongbari kokpirmani paithago amchaini kwrwi nukhung lukurokno kwchangma jorani ri kutung kwrwirokno samung chariphang adongni Suhel Debbarmani yaktwi bakjakha kombol amchaini kwrwi nukhungni lukurokno. Haino hai ang koinai Chittaranjan. Chini koktwma thumnai belai kheno hambai. Tini chini 24 Ramchandra Ghat Assembly Constituency ni bising khopjak. Chini Ramdoyal ADC Village Committee ni bisingo je amchai tongmani Chakri kami wngthung, Harung kami wngthung, chwng kami kami thangwi lukurok bai kok salai tongo. Chini bubagrani thansa ni khorang pilai tongo. Chwng joto Ramchandra lukurok tiyar wngjak. Bwskangni je bubagrani one last fight choba kwplai wngnani bagwi chwng joto lukurok tiyar wngjak. Chini Ramchandra Ghat kunu CPM, BJP, Congress, IPFT ni kwrwi, chwng joto Tiprasa, joto bubagra nogwi tongo, chwng bubagrano kwplai khlaina bagwi joto naising laijak. Tai chini ADC je Ramchandra Ghat amchai ADC area kwlaimani yagulo bo general area o chini Tiprasa tongmani je Gandhi Tila je kamiro tongmani thangwi bo chwng chini chukjaya lukurok thangwi chwng komol rok, masing jora ri kutung rok baklaikha. Tei omoni yagulo bo chwng tei kubun kami rok thangwi bo chwng chukjaya nukhungo thang thangwi chwng borokni je nangkukmani je jora rogo chwng bwchalainai eba borokno chubalainai chwng tabuk chini joto leaders rok tiyar wnglaijak. Omo hai kheno chwng bwskango je bubagra samani thansa khlaiwi chwng samung khlaiwi je chini one last fight kwplai wngwi chini bebak permanent solution sanna bagwi chwng joto tiyar wnglaijak, joto Ramchandra lukurok khatung laijak, just jora simi nasilai tongo bubagrano kwplai khlaina bagwi. Hambai. মহিলাদের উন্নতি, রাজ্যের অগ্রগতি, স্বসহায়ক দলের জন্য পাল্টাবে পরিস্থিতি। এই প্রকল্পের সুবিধায় 3 লাখ মহিলার, মা বোনদের প্রয়োজন, সবার হোক উন্নয়ন। তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন, তাই তো বলি প্রতি ঘরে হবে সুশাসন।